Maka na bahasa ureuëng meunoe geukheun, "Peue dakwah, hana pre-pre dakwah, maken dakwah maken paléh laju-laju ureuëng Aceh." Ya, na ureuëng kheun, maken tapeugah dakwah maken paléh laju lah. Nyan nan tusoe nyang paléh, nyang keu ureuëng kheun. Gobnyan hana muphom. Padahai meunyoe gobnyan muphom, uroe nyoe maken tapeugah dakwah, dakwah tiep malam di Aceh, ureuëng paléh laju-laju. Dum na dakwah paléh ureuëng, ci meunyoe hana dakwah. Mandum meunyoe paléh. Meunyoe na dakwah paléh ureuëng, peulom hana dakwah. Meutapeuingat, hai tem teuingat, peulom hana meunan. Na muphom lé, na meucawa-cawa ba lôn. Hana peue ngat carông di Malayu. Nyoe cit meumumang droe di Malayu dakwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya qadiyal hajat, faqdi hajatina wa hajati sahibil makan ya rabbal alamin, bibarakati syahri Rajab, wa bibarakati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kheun, tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atau han, ada nikmat nyang laén nyang leubeh besar daripada nikmat iman, leubeh besar daripada nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Karena Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, kata Allah, sungguh tidak akan Aku ciptakan sesuatu. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeulahé lé Allah, mustahil na geutanyoe. Watée hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han mungken tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan tak kalah luar biasa pula Allah jadikan kita sebagai umat Muhammad. Ternyata geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe kon umat cilek-cilek bahasa geutanyoe. Artinya kita umat pilihan. Memang sengaja dipilih oleh Allah menjadi umat Muhammad. Berapa banyak umat nabi-nabi yang lain, tapi ternyata geutanyoe nyang geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Jangankan umat nabi yang lain, nabi yang lain pun menginginkan menjadi umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir dijelaskan, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Teungoh neujak-jak Nabi Isa lam seupôt nyan, teunyata Nabi Isa geukalon ateueh bukét na saboh cahaya bulat putéh. Cahaya itu melebihi putih daripada salju. Teungoh neukalon-kalon nyan lé Nabi Isa, lalu Nabi Isa mendaki bukit tersebut. Watée neuék ateueh bukét nyan, teunyata cahaya itu adalah dihasilkan oleh satu buah batu, sineuk batée. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan, cahayanya sangat cantik. Lalu dalam keuterlenaan Nabi Isa teungoh lalée bak neukalon, Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau takjub? Adakah engkau heran, Isa? Nabi Isa geujaweueb, "Takjub, ya Allah, saya heran sekali, ya Allah. Hantom pernah lôn kalon batée dubnoe lagak cahaya." Lalu Nabi Isa ditanya oleh Allah, "Isa, maukah engkau kutunjukkan yang lebih takjub?" "Mau, ya Allah." Ci kalon ateueh batée nyan sigoe teuk, pandang beupaih ateueh batée nyan. Lalu Nabi Isa melihat atas batu tersebut. Teungoh neukalon-kalon nyan, tiba-tiba batu tersebut terbelah dua, teuplah dua batée. Nyang leubeh takjub, dalam batée nyan na manusia geupeugah lé Allah. Na ureuëng lam batée. Nyan, mungkin nyoe keuh penyebab na ureuëng geuboh nan Ibnu Hajar. Jadi Ibnu aneuëk, Hajar batée, aneuëk batée. Rupanya ureuëng nyan teudong tungkat bak jaroe uneuen. Beliau memegang sebatang pohon kayu, kayu kering. Bak jaroe wie gobnyan na boh anggor. Lalu Nabi Isa memberi salam, "Assalamualaika." Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Waalaikumsalam." Nabi Isa bertanya, "Ma ta'mal hunak? Apa yang Anda kerjakan di sana?" Ureuëng nyan geujaweueb, "Ta'budullah. Saya beribadah kepada Allah." Lalu Nabi Isa bertanya, "Ma ta'kul? Apa yang Anda makan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet boh anggor, dan setiap waktu Allah geutuka-tuka geupeuteubiet bermacam makanan." "Ma tasyrub? Apa yang Anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe juga Allah mengeluarkan air apa yang saya inginkan." Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini sekecil apapun, kecuali rezekinya sudah ditanggung oleh Allah. Iteubiet bahasa ureuëng Aceh jameun, "Teuh geuplah babah geubri rezeki Tuhan." Nyan neukalon, maka tidak perlu ragu dengan rezeki. Bék ragu ngon rezeki. Allah sigohlom geupeugét geutanyoe, awai geutuléh rezeki geutanyoe lé Allah. Itu janji Tuhan. Proses hidup manusia 40 uroe geutanyoe berada dalam rahim mak teuh. 40 hari kita adalah segumpal mani. 40 hari kemudian jadi segumpal darah. 40 hari kemudian baru jadi segumpal daging. 120 uroe geutanyoe lam kandungan mak teuh menjadi segumpal daging. Dikala itu datanglah malaikat. Watée trok malaikat nyang geujak pruh roh, di situlah dijanjikan, geuteken lé malaikat, geustempel lé malaikat bahwa ajalmu, rezekimu, langkah pertemuan hinan-hinan geutuléh. 120 uroe teuh lam kandungan mak ka lheueh geucatat lé malaikat, nyoe udeb kah meunoe pulan. Jadi kita hidup di dunia ini tinggal menjalaninya saja. Rezeki kita sudah ditanggung oleh Allah. Walau rezeki itu na rezeki geutanggong, na nyang rezeki payah tausaha. Tapi tidak perlu ragu dengan rezeki. Maka le that ureuëng watée kiamat singoh teusuet ureuëng lam bumoe. Begitu manusia dibangkitkan, le that-that ureuëng dikala dikebumikan mukanya menghadap kiblat. Tapi waktu dibangkit mukanya menghadap membelakangi kiblat. Ternyata mubalek kiblat, le that-that manusia lagée nyan. Kenapa? Mereka kufur. Kebanyakan manusia yang kufur itu adalah mereka yang ragu tentang rezeki. Nyan nyang le that-that geupeugah lam kitab, le ureuëng singoh teuh geubangkét muka keudeh u timu teungku, han keu u barat. Pakon? Mereka ragu tentang rezeki. Uroe nyoe bak tanyoe ka na tanyoe. Han tajeuet jok aneuk bak beuet, tatakot gasien ukeue. Han tajeuet jok aneuk bak beuet bah tinggai bak dayah, tatakot yo teuh hana buet ukeue. Hai teumeung duek moto mewah, hai teumeung duek rumoh raya dan sebagainya. Maka ragu teuntang rezeki. Ha, neukalon, nyoe maka le ureuëng singoh lagée nyan keujadian. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya Nabi Isa geutanyong lom bak ureuëng nyan, "Di mana anda tahu malam dan siang?" Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam droeneuh lam aneuk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam batée nyoe, dan watée siang, watée uroe peungeuh lam batée." Ternyata cahaya bisa menembus. Lagée tapeugah haba ngon manyét lagoe. Cahaya bisa menembus batu. Geuseuôt lé ureuëng, "Ék mungken cahaya ilôb lam batée, Teungku?" Han. Uroe nyan keu na sibok tanyoe sigoe-goe sapoe, droeneuh nyang inong-inong keu pungo ngon pot bungo ngon pot putéh kan. Di kamoe agam ka lheueh sibok ngon batée incin. Ternyata ureuëng-ureuëng meukat batée incin lôn kalon mandum na senter lam kantong. Asai cok batée peuduek ateueh senter, rupanya cahaya bisa menembus batu. Maka geukheun lé ureuëng nyan, "Watée uroe lôn kalon peungeuh u dalam." Lalu Nabi Isa bertanya kepada orang tersebut, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Sejak kapan anda beribadah dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon lam aneuk batée geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Lalu Nabi Isa tidak bertanya lagi kepada orang yang dalam batu tersebut. Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ék na ureuëng laén? Apakah ada manusia yang lain yang lebih hebat daripada orang ini yang beribadah 400 tahun dalam batu, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak payah bujuk." Artinya Allah menjawab, "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Satu malam umat Muhammad beribadah, kata Allah, di malam nisfu Sya'ban. Satu malam lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadah orang tersebut 400 tahun dalam aneuk batée. Krie geuklik Nabi Isa, menjerit Nabi Isa. Lalu keluarlah suara dari mulut Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah. Aku berharap, ya Allah, di suatu saat nanti Engkau menjadikan aku umat Muhammad. Jadi, Nabi Isa berharap menjadi umat Muhammad. Hebat that umat Muhammad. Nabi Isa yang sudah jadi nabi berharap menjadi umat. Gohlom na keujadian lam donya nyoe ureuëng rayeuk lakée beuubeuet. Ureuëng nyang le ureuëng ubeuet lakée beurayeuk. I geuchik geuék caleg-caleg peureulée keu dewan. Di dewan peureulée jeuet keu bupati. Bupati peureulée jeuet keu gubernur. Gubernur peureulée jeuet keu menteri. Menteri peureulée jeuet keu presiden. I presiden na reuncana hana treun-treun lé. Tapi belum pernah kejadian presiden geumeudoa uroe malam, "Ya Allah, neupeugét lôn beujeuet keu awak meukat kacang." Tapi Nabi Isa yang sudah besar geulakée beujeuet keu umat Muhammad, ternyata istimewa that umat Muhammad. Maka nyoe yang luar biasa, Allah geuciptakan Nabi Muhammad untuk kita, lalu dijadikan kita sebagai umat Muhammad. Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keu bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama dengan agama yang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah yang dinamakan dengan nikmat Islam. Lalu baru Allah berikan nikmat-nikmat yang lain, termasuk bak malam nyoe nikmat kesehatan dan kesempatan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Selawat teriring salam. Mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri Allah geuplè kepada junjungan alam geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik itu ulama mujtahid dan ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada gurée geutanyoe bersama, gurée lôn tuan pribadi, yaitu Teungku Sulaiman Muda sebagai pimpinan dayah beserta keluarga, juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain yang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya, kepada Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun dan imam rawatibnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa atau yang mewakilinya, juga kepada kepala dusun, juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat yang na lam gampông, juga kepada gurée-gurée, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada adik protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe beuradu dua boh acara. Yang pertama nyoe cit teungoh sibuk ngon kampanye. Ureuëng bansaboh nyan kampanye, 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 geutanyoe malam nyoe dalam rangka Isra dan Mi'raj. Jadi lôn tuan hana meucukot malam nyoe, hana lôn jak peugah keu masalah kampanye nyoe, soe tapiléh, nyang keuneuk piléh, soe nyang neupiléh laju. Ya, meunan. Alèh nyan adak teukeudi na caleg-caleg neujak nyoe teungku neutulông peugah, han teumeung peugah malam nyoe. Ya, sebab bak dayah meunyoe neupeugah bak lôn, neupeugah cara laén lang blang deh. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe dalam situasi Isra dan Mi'raj. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Pakon geutanyoe tapeugét acara-acara, meunyoe istilah lawét nyoe PHBI, kan, peringatan Hari Besar Islam. Uroe nyan geutanyoe nyang ka u likot taperingati Maulid Nabi. Uroe nyan bansaboh nyan di Aceh Maulid Nabi. Kenapa kita peringati Maulid Nabi? Juga menyangkut dengan keimanan. Artinya kita percaya amantu billah, amantu bir rasul. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, patéh keu Nabi, patéh keu lahé Nabi. Meunyoe han tapatéh teuh lahé Nabi, kiban cara tapatéh keu Nabi? Meunyoe meunan uroe nyan taperingati lahé Nabi. Malam ini juga kita buat acara Isra dan Mi'raj. Nyoe pih menyangkut dengan keimanan. Kenapa? Ureuëng han geupatéh Isra Mi'raj, kafé geuh. Nan deungoe mi? Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj kafé. Pakon kafé, Teungku? Karena han geupatéh Quran. Pakon han geupatéh Quran? Karena Isra Mi'raj itu ada cerita dalam Al-Qur'an. Bunoe aneuk-aneuk tanyoe ka lheueh peugah penampilan keuneuk peugah kan, bagaimana tentang dalil Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi geuba Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ék u langét, keudeh u langét sampai menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, ke mustawa dan sampai meureumpok ngon Allah Taala. Ya, meureumpok ngon Allah. Tapi Isra Mi'raj nyoe kon tujuan semata-mata Allah geuhôi Nabi jak meureumpok ngon Allah, kon. Kenapa? Karena di ujung ayatnya, "Linuriyahu min ayatina." Supaya kami nampakkan, kata Allah. Ya, geupeuleumah lé Allah, "min ayatina", daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Ya, geuneuk peuleumah bak Nabi asoe donya ngon asoe langét. Ya, geupeuleumah nuraka, geupeuleumah syurga dan sebagainya. Ya, jadi Nabi sempat geuba lam syurga, geuba lam nuraka. Jadi bercerita tentang syurga dan neraka nyan, watée Allah Taala geupeugét Ai mi, watée Allah Taala geupeugét syurga, lheueh geupeugét syurga deungon leungkap deungon fasilitasnya, lalu Allah Taala geuhôi ubena malaikat. Seluruh malaikat, habis semuanya malaikat geupeutamong lé Allah, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, ada kami, ya Allah, coba lihat kepada syurga." Ci kalon teuh syurga. Seluruh malaikat melihat syurga. Lihat fasilitas yang ada dalam syurga. Ubena malaikat geukalon mandum nikmat-nikmat syurga. Lalu Allah bertanya kepada malaikat, "Wahai malaikat, dubnan kupeugét syurga, ék na ureuëng tamong lam syurga nyan?" Geutanyong lé Allah. Allah tahu itu. Tapi Allah bertanya, "Wahai malaikat, demikian syurga saya jadikan. Apakah ada manusia yang mau masuk ke dalamnya?" Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, meunyoe dubnan nikmat syurga neupeugét, ya Allah, kamoe rasa, ya Allah, tidak ada seorang manusia pun yang tidak menginginkan syurga. Mandum manusia itamong keunan." "Ka," kheun Allah, "beutôi nyan?" "Beutôi." Lalu Allah geupeugét nuraka. Setelah Allah ciptakan nuraka, geucok ubena malaikat geupeutamong lom lé Allah. Geuyue kalon ateueh nuraka. Coba lihat nuraka itu. Kalon nuraka. Coba lihat azab-azab yang ada di neraka. Lalu malaikat geukalon azab nyang na lam nuraka, mandum malaikat itu menjerit. Lalu Allah bertanya, "Wahai malaikat, dubnan kupeugét nuraka, ék na ureuëng tamong u dalam?" Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, meunyoe dubnan nuraka, meusikhan hana ureuëng tamong, ya Allah. Tidak ada manusia yang mau masuk, hana ureuëng lôb keunan, ya Allah." Meunyoe bahasa tanyoe neukheun lé Allah, jeuet, na'am. Kalau bahasa keren kita, oke. Lalu watée nyan geucok teuk syurga nyan lé Allah Taala. Syurga yang sudah diciptakan begitu hebat oleh Allah, ditaburi oleh Allah. Nyan geusipreuk, meunyoe bahasa tanyoe, dihiasi syurga itu dengan barang yang tabenci lé nafsu. Ternyata syurga itu, masuk kita ke dalam syurga, ibenci lé nafsu. Barang nyang ibenci lé nafsu ngon barang nyan tamong lam syuru. Nafsu kita tidak mau, Teungku. Nafsu tanyoe hana galak keu syurga nyan. Kenapa? Seumayang. Seumayang nyoe brat, Teungku. Nyang keujeuet beu-o bak seumayang. Tapi dengan salat itulah masuk syurga. Nafsu hana galak keu seumayang nyan. Maka payah tapaksa nafsu beugalak. Alheuh nyan ngon peue tamong syurga nyan dihias oleh Allah? Dengan puasa, dan puasanya hana galak ureuëng, Bu. Nafsu tanyoe hana galak, buet teundeuk soe nyang ka galak. Karu tanyoe uroe nyoe ngon awak teundeuk. Ngon awak hana peue pajoh. Asèe meudroh, Teungku, hana peue pajoh. Meunan ban tageulawa sie sikrek seungab meukhab jeuet gusuk-gusuk bak ulèe di asèe limpak nyan. Buet teundeuk. Maka nyoe dua uroe teuk ka ibagi imsakiah, ban trok imsakiah, na ureuëng geukheun ka trok lom buleuen peudeuk-peudeuk kèe ma geuh. Nyan, rupanya syurga nyan barang ibenci lé nafsu, beuet, jak beuet nyan nafsu beuet. Coba lihat pengajian, mana ada orang sekarang di masjid, lagèe abah nyan. Lheueh seumayang Maghrib, siap ban geucok kitab, atau seumayang Isya, siap cok kitab dan siap-siap peuduek meja, peuduek kitab. Ureuëng prah pruh, prah pruh, prah pruh teubiet. Alasan jak toh ié, lheueh toh ié lagi saleh. Tinggai teungku ngon tamèh. Sampai teungku-teungku lawét nyoe hana geutu'oh peugah lé, ka bak-bak meuseujid hana ureuëng geubeudôh teungku bak keudè kupi ka seumeubeuet. Pakon ureuëng keudeh ka meusapat? Bak dapu kupi, bak saréng kupi, bak pokok jih bak kupi-kupi nyan lah. Sehingga cok kitab-kitab ba keunan. Trok bak keunan ka han galak lé ureuëng jak bak pesantren, ibenci lé nafsu. Ya, maka syurga itu geuhias lé Allah ngon barang nyang ibenci lé nafsu. Nyang deungoe dakwah, nyoe tapeugah konser teungku, tatôp pintoe-pintoe, tapageue mandum peugét na bayeue lom. 25 ribèe tiket, bulat ureuëng u dalam, han lot ureuëng. Neu meunyoe jih konser, tapeugah teuh dakwah, teuh taleueng tika ukeue u likot geujak ureuëng. Nampak baru ramé, tapeuleueng lampu mandum. Lalu nuraka itu dihias oleh Allah. Geucok nuraka lé Allah Taala, meugeuhias teuk nuraka. Dengan apa dihias neraka? Neraka dihias oleh Allah dengan barang yang disenangi oleh nafsu. Nafsu galak katanya, nyang keu nyan tamong nuraka. Meuzina. Deungon meuzina nyan tamong nuraka. Ureuëng na galak keu meuzina? Ureuëng na galak geumeuzina. Droeneuh ureuëng tuha-tuha lakée meu'ah. Oh, kang kuani, wan kuani. Neupeurayeuk baih beuong kuani. Ui, pai. Beu beudôh baih beuong. Hai, meuzina na galak ureuëng? Lôn tanyong bak ureuëng-ureuëng agam nyang na di miyueb tenda, na galak neumeuzina? Peugah hana. Hana, hana ta-eu ureuëng lom. Meunyoe ta-eu ureuëng, saban lagée geutanyoe keujadian kan, watée jak awak Rohingya keunan u Aceh. Uroe nyoe pro dan kontra masalah Rohingya. Meunyoe na teungku jak bela awak Rohingya, teungku-teungku nyan ilét. Ipeugah tanoh tiak jok eumpeuen tabi keu awaknyan, kajak yue lét ma keudeh, keupeue keunoe u Aceh hanyut. Macam ureuëng peugah pakon awak Rohingya hanyut, kareuna hi lagée loudspeaker. Aci meunyoe hanyut awak Turki meureupah-reupah bah inan ju tanoh-tanoh, bah bak kée tinggai meusiploh. Ya kan? Aci hanyut awak Arab keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyan syedara tanyoe. Sabab lagak bak rumoh lôn balée tinggai. Lam inong-inong mantong, sayang teuh lam inong awaknyan aja. Awak Rohingya hi lagée loudspeaker satu wong. Meuzina lagée nyan cit, meunyoe ta-eu awak Rohingya hana hawa teuh, ci meunyoe awak Korea. Awak Korea nyang sibru agak-agak, ha, keu meuzina hana galak, aku ci peutamong lam kama peuduek awak Korea saboh dalam. Bék na bajée. Teuma meunoe, meutheun geutanyoe, kon hana galak, galak, teuma meutheun ngon ileumé, tapi nafsu kita senang. Ya, maka dengan nafsu galak, ya, maka neraka itu dihias oleh Allah dengan barang yang dicintai oleh nafsu. Meujudi galak ureuëng, seumeungeut galak ureuëng, maka ngon wab nyan tamong nuraka geupeugah lé Allah. Nyan kalau syurga, barang nyang ibenci lé nafsu, nafsu teuh hana galak, meuseudeukah. Meuseudeukah nyang galak teuh. Teuta-eu péng. Bak tapeugah nyoe, neujok ju droeneuh Allah meubeuo nyan teuta-eu péng. Oh ma, balom mandum 1 juta. Ma, nyoe meunyoe kujok keu teungku, 500 tinggai. Ya, meunyoe jok keu teungku. Jak bloe tanoh. Alah, bah ukeue kali ukeue. Padahai teungku pat ka lheueh geuseudiakan stroke, stroke, stroke. Nyan pajan barô teuingat watée stroke. Ha, nyan watée ka stroke barô kajak cok stroke ulée. Kadang puléh. Buka peubuat ka keunan cerita. Gisa bacut. Jadi cerita Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan antara percaya dan tidak. Pakon hai patéh lé ureuëng, na ureuëng han patéh Isra Mi'raj. Karena mereka menggunakan logika, pakai akai. Maka agama itu tidak semuanya harus menggunakan akal. Walaupun agama nyoe, hukum kadang-kadang tertakluk dengan hukum akai, ya kan? Nah, hukum akai keunan wajib mustahil, harusnya ke hukum akai. Tapi na nyang han trok akai di keunan. Maka coba lihat, ya, cerita iman dia, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah." Orang yang beriman termasuk mereka alladzina yu'minuna bil ghaibi, mereka percaya dengan barang yang gaib. Apa itu gaib? Barang yang tidak nampak. Jadi ngon akai, ha, mungkin na. Azeueb kubu na peue hana? Na, Teungku. Geuseuôt lé ureuëng, meunyoe na ci buka kubu, keuneuk duek lam kubu, keuneuk eu, na deuh azeueb kubu. Ngon akai han deuh. Tapi itu harus kita imani. Malaikat itu tidak nampak, tapi harus kita percaya. Allah juga tidak nampak. Allah han deuh takalon, tapi harus kita yakini, kita yakin 100% Allah itu ada. Ya, meunyoe meunan itu meunyoe tagunakan akal han troh keunan. Ya, keujeuet sigoe-goe meunan jih. Saban lagée bahasa, Teungku. Iji bahasa na bahasa teuh tapakée bahasa Indonesia han tateumeung, payah pakée bahasa Aceh baru meuteumeung. Na nyang carông bahasa Indonesia lam kawan? Saya mau tes ibu-ibu bahasa Indonesia. Droeneuh sok-sok nyoe, sok-sok hanjeuet bahasa Aceh. Tinggai inoe sagoe nyoe bahasa Aceh hanjeuet. Igob ipai Jepang tinggai bahasa Aceh berapa? Bu, coba ibu jawab. Bahasa Indonesia kalau naik itu ke mana? Ke atas. Kalau turun, Ke bawah. Kalau masuk, kalau keluar, pupuk keluar-keluar itu. Ci cari ngon bahasa Indonesia, meureumpok. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar geutôt. Keluar pane keluar. Cit peugah keluar, han meuteumé bahasa Indonesia, tapi bahasa Aceh meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh, ék u ateueh, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet, ya, barô meureumpok. Ngon bahasa Aceh barô meureumpok. Na nyang ngon bahasa Aceh jeuet, ngon bahasa Indonesia han tateumé. Neulakée leumo peulara bak gob, peulara leumo bak gob. Bahasa Aceh peue takheun nyoe mawah kan? Mawah. Hai ka peumawah leumo saboh. Bahasa Indonesia ci kheun. Kasih lembu mau monyet besar satu. Mawah. Han tateumé. Nyan cit seumiké, nyan mantong nyang ka dua boh masalah. Ha. Nyang ka jeuet nyan tuléh ju bak buku, jak woe ju keudeh. Meuramah teuh. Ha, na nyang bahasa Aceh han meureumpok, ha, ngon bahasa Indonesia han jeuet teuh, payah peugah ngon bahasa Aceh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bercerita tentang keimanan, ureuëng han patéh. Na ureuëng ban geudeungoe cerita Isra Mi'raj langsung beriman. Tapi ada mereka yang mendengar cerita Isra dan Mi'raj, iman mereka tipis, lalu mereka berbalik, tamong kafé keulai. Maka Allah Taala geupeugah teuk macam-macam kisah Allah ciptakan. Geupeugah cerita lé Allah, ada yang Allah ciptakan benda untuk geupeuiman manusia. Lalu ada yang ngon wab benda-benda tersebut, ngon cerita tersebut untuk geucabut iman manusia oleh Allah. Contoh yang paling kecil saya katakan. Ci neukalon. Allah geuciptakan makhluk yang paling besar. Geupeugah makhluk lam donya nyoe nyang paleng rayeuk. Peue makhluk nyang paleng rayeuk? Ha? Makhluk nyang paleng rayeuk kan gajah kan? Gajah. Seuôt aneuk miet muda, ha, pane na gajah paleng rayeuk, Teungku? Kan na nyang rayeuk lom makhluk, peue ta? Dinosaurus. Dinosaurus itu ada dalam khayalan, tapi belum pernah kita lihat dalam kenyataan na tom taeu dinosaurus. Hana, inoe-inoe gampông nyoe na tom taeu dinosaurus. Hana, nyang na kan Dina Mariana sagai. Ijin na makhluk nyang lagée dinosaurus lôn nyan, walaupun ka ipeugah na peue itai kheun nyang peutuleueng-tuleueng jih ka iteumeung, tapi golom pernah taeu. Saban meunoe Teungku, ada makhluk di Aceh ini yang sudah viral namanya dari nenek moyang kita sampai detik ini, tapi belum pernah terbukti. Contoh, ureuëng Aceh sudah terlanjur takut dengan demikian. Ngon ata nyang peugah-peugah nyan. Nek geutanyoe jameun geupeuyô geutanyoe ngon nyan. Malah tanyoe tapeuyô aneuk teuh ngon nyan. Kajak laju keunan, icok lé Maop. Maop itu ada. Na tom pernah ureuëng meureumpok ngon Maop? Na. Na tom neueu Maop? Hana, ilôn hék lôn eu keublon keulan seutôt bak Google tatuléh Maop hana. Nyang keu lawét nyoe barô na lôn eu, bak lôn jak baroesa nyan na lôn kalon caleg inan ituléh Haji Maop ituléh. Aléh nyoe gobnyan nyang ka ipeuyô-peuyô lé gob jameun. Hai gobnyan piléh pat geucok nan nyan. Jadi Maop nyan ka terlanjur yo ti geutanyoe, tapi golom pernah takalon. Ya kan? Itanyoe ka lheueh geupeuyô-peuyô lé mak geutanyoe jameun, nek geutanyoe ka jak ju geucok lé Maop. Sangkira carông geutanyoe roh jih tabalek keu tatanyong bak mak, "Mak, Maop nyan kiban?" Geutôi lé mak, "Hom, pokok jih geupeugah lé nek kah lagée nyan." Óh ujong payah tapeugah, berarti nek tanyoe lagée Maop. Ka. Maka Allah geuciptakan yang pertama makhluk yang besar, gajah. Lalu Allah ciptakan makhluk yang paling kecil, yang paling ubit, bahasa Aceh jameun, leubeng. Ibu tahu leubeng? Na nyang halôh lom daripada leubeng nyan rupanya. Kalau bahasa sekarang, kuman. Kuman, Bu. Kan ada anak kuman itu. Ha, aneuk kumun. Nyoe kumun. Tapi ada yang lebih kecil daripada kuman itu, virus. Nyoe virus halôh lom, hana taeu nyan. Mungken ngon mikroskop baru dikalon. Virus. Nyang keujeuet baroesa keu covid, itanyoe ya, teukan keu covid ya, keu virus. Karena covid itu virus. Sehingga di ureuëng dokter-dokter juga tidak bisa membuktikan bagaimana virus. Sehingga lôn kalon teuk bak spanduk ituléh nyang bak-bak baliho, ipeugét, COVID-19. Hati-hati virus covid. Ipeugét gamba virus nyan lagée aneuëk geurundong malée tapajoh lôn kalon. Berarti virus nyang keuhai aneuëk geurundong ju. Jadi bahasa ureuëng Aceh ju jameun nyang paleng ubeuet leubeng. Leubeng ubeuet that. Coba lihat, Allah ciptakan makhluk yang paling besar, lalu Allah ciptakan makhluk yang paling kecil. Dua boh keulompok manusia nyang kalon. Di ureuëng kafé watée kalon, rupanya na ureuëng nyang ka kafé geupeugah Tuhan, geupeutamah brat kafé lom Tuhan. Geupeukafe ureuëng nyang ka kafe. Ada kalanya Allah menciptakan sesuatu itu geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Tatanyong lé tanyoe, peue faedah Allah geupeukafe ureuëng ka kafe? Memang ka kafe, keupeue geupeukafe Tuhan? Ngak simban kafe. Geupeuiman ureuëng nyang meuiman, artinya supaya bertambah-tambah iman geupeugah Tuhan. Maka na ureuëng kafe Teungku han geubi peugah lé Tuhan keu jih, meunyoe jih ka kafe. Coba lihat ayat Al-Quran. Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innalladzina kafaru, kata Allah, sesungguhnya orang-orang yang ka kafe. Ya kan? Kafe nyan, coh contoh, Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan ka kafe awaknyan, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Mereka itu, adakah mereka diberi peringatan atau tidak diberi peringatan? Sawaun, kata Allah, saban. Tabi peringatan pi ngon hana saban. Meunyoe meunan hana makna bi kau, ya. Adak tabi pi saban lagée hana tabi. Ujungnya, la yu'minun. Mereka tidak akan beriman. Adak hék tanaseuhat han meuiman. Jadi malam nyoe, tapeuingat nyoe, ureuëng nyang tapeuingat ngon dakwah nyoe, ureuëng nyang ka teuingat. Nyang han item teuingat, adak beutapruh lam punyueng han teuingat. Ya kan? Maka na bahasa ureuëng meunoe geukheun, "Puwoe dakwah, hana pre-pre dakwah, maken dakwah, maken paléh laju-laju ureuëng Aceh." Ya, na ureuëng kheun, maken tapeugah dakwah, maken paléh laju lah. Nyan nan tusoe nyang paléh, nyang keu ureuëng kheun. Gobnyan hana muphom. Padahai meunyoe gobnyan muphom, uroe nyoe maken tapeugah dakwah, dakwah tiep malam di Aceh, ureuëng paléh laju-laju. Dub na dakwah paléh ureuëng, ci meunyoe hana dakwah. Mandum meunyoe paléh. Meunyoe na dakwah paléh ureuëng, peulom hana dakwah. Meutapeuingat, han item teuingat, peulom hana meunan. Nyang phom lé, nyang cawa-cawa ba lôn. Hana peue ngat cadang di Malayu. Nyoe cit meumumang droe di Malayu dakwah. Ka? Ya, meunyoe meunan peuingat ureuëng nyang ka peuingat. Abu Lahab, Abu Jahal, dub na geupeuingat lé Nabi. Apa yang tidak disampaikan oleh Nabi? Malah mereka mukjizat-mukjizat treun. Nabi-nabi na mukjizat treun dumpeue han ipatéh. Maka luar biasa geutanyoe malam nyoe. Nabi hana trok bak geutanyoe, mukjizat hantom taeu, tapi tapatéh keu na. Ya, Abu Lahab, sajan Nabi han geupatéh keu Nabi, oh, meutakée paléh. Makanya, maka hayeue that tanyoe malam nyoe teuh tatem patéh keu Nabi. Ka, coba lihat. Kembali kepada cerita Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng. Dua kelompok manusia yang melihat. Satu kelompok, kelompok kafir, ikheun lé kafé, "Tuhan," nyoe kheun kafé, "Tuhan geupeugét gajah kôb le faedah. Gajah nyan tayue tarek kayée lam uteuen. Bak gajah tayue tarek moto rot lam lueng, bak gajah. Tapi leubeng geupeugét Tuhan cukôp halôh, peue tayue buet bak leubeng. Jangankan tayue tarek moto bak leubeng, aneuëk manok rot lam lueng, tarek leubeng." Jadi leubeng nyan hana faedah sapeue. Meunyoe meunan Allah geupeugét leubeng, hana faedah leubeng nyan geupeugét. Tapi Allah Taala tidak ada yang sia-sia. Allah peue nyang ka geupeugét hana istilah mayang bak tanyoe. Nyan abée naleueng nyang ka maté nyoe geupeugét Tuhan, peue Allah lé geupeugét ka abéh urusan? Kon. Tidak luput. daripada pantauan Allah, tidak luput dari manfaat. Mandum na manfaat geupeugét lé Allah. Hana peugét keu mayang-mayang bak Tuhan, hana istilah mayang-mayang bak Tuhan. Bah kupeugét keu gura-gura, hana buet, hana. Ci neukalon, ipeugah lé kafé Allah geupeugét leubeh hana teuma faedah sapeue pih, ha. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geupeugah, ka meutamah brat kafé. Tapi tanyoe ureuëng Islam, cara takalon lé geutanyoe. Aci neueu cara tanyoe kalon. Itanyoe watée taeu gajah, gajah itu tidak aneh. Kenapa? Gajah itu besar. Dan apa yang ada pada gajah semuanya besar. Allah geupeugét gajah rayeuk. Ôn punyueng gajah ubé tika duek raya. Geupeugét mata gajah ubé sente dua batre sineuk-neuk. Babah gajah geupeugét Tuhan ubé tima, ubé drom nyang itam nyang raya. Alheuh nyan geupeugét até gajah raya, geupeugét ginjal gajah raya, geupeugét lambung gajah raya, badan gajah raya, apa yang ada dalam tubuhnya semua besar-besar. Ginjal, até, lambung, geupeugét rahim, kantong peranakan, ubé kulkas dua pintoe. Bak iduek aneuëk gajah lam pruet gajah. Nyan neukalon. Nyan hana aneh bak geutanyoe. Tapi hari ini yang paling aneh menurut kita, Allah ciptakan leubeng. Nyoe leubeng cukôp halôh bukai Tuhan. Dan apa yang ada pada kita, na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim bak tama aneuëk, i leubeng pih cukôp jai aneuëk, eh. Malah kadang-kadang talo geutanyoe ngon leubeng. I tanyoe lam gampông nyoe na rumoh raya, moto raya, lakoe raya, peurumoh raya, aneuëk meusaboh tan lheueh keu leubeng. Untông na ikeu leubeng peue tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Andai kata Allah geuciptakan até, leubeng, ginjal dan sebagainya, Allah pisah-pisahkan. Geucok geupeuduek lé Allah, geukheun bak nyoe, oh, ci pasang lé kah, ci pulop, geupeugét badan leubeng, oh, ci pulop u dalam. Hana teupeue pulop ngku. Meudoktor han jih pulop, eh. Maka watée taeu teuh udeb leubeng dumpeue leungkap, nyan, i tanyoe meutakalon han deuh, tapi Allah ciptakan mereka berkembang biak. Lalu teubiet surah Tauhid saboh bak tanyoe, "Innallaha ala kulli syai'in," ya, ka carang keuneuk. Allah itu kuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Watée taeu leubeng teuingat, "Ya Allah, hebat that Droeneuh, ya Allah, bak neupeugét nyoe, ya Allah, Tuhanku, dia bisa berkembang biak, hidup lom, ya Allah, ijak-jak ban saboh nyan, ya Allah, Tuhanku, halôh that neupeugét, ya Allah." Ya, meutingat keu Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bertambahlah iman kita yang punya iman. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kisah Isra Mi'raj juga demikian. Na ureuëng menggunakan logika. Kenapa? Nabi neucerita bak ureuëng geujak dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nan teumpat Masjidil Aqsa? I Palestina, keunan bak lagu-lagu nyang lawét nyoe, peue tai kheun nyan lagu nyan. Keunan lagu Palestina. Hana meukutoh bilong hék kuhafai nyan jih aku. Atuna, atuna. Atuna salam keunan. Nyang keu keunan geujak Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dan di kala itu belum ada alat transportasi. Golom na moto, golom na kapai, golom na honda watée nyan. Ureuëng paling hebat menggunakan unta. Jadi geujak ngon unta. Ma ureuëng nyang ka jak-jak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, 3 buleuen geujak ngon unta. 3 buleuen. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe. Tapi Nabi geutanyoe dalam satu malam. Maka ipike teuh lé ureuëng, hana mungken nyan. Masa beuklam ijak beungoh ka trok iwoe. Ah, itu mustahil. Berarti Muhammad nyan sulet. Nyan, eh. Han mungken meupiké, sebab ureuëng watée nyan menggunakan akal. Saban lagée geutanyoe di Aceh jameun. Di Aceh jameun geujak u haji nyang meunurot tadeungoe ureuëng tuha-tuha peugah. Geujak u haji jameun di Aceh ngon kapai ie deungku, ngon kapai ie geujak, ngon bot. Dan kapai ie jameun tidak menggunakan mesin. Pakèk layeue. Watèe na angén ijak, watèe hana angén idong. Meunyoe meunan ureueng awai 3 buleuen geujak u haji Teungku. 3 buleuen jak, teuntèe 3 buleuen woe, 6 buleuen jameun. Hana si kapai lawét nyoe, ipo teuh ié Teungku. Tapi hari ini coba lihat, ureueng awai 6 buleuen geujak u haji, uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem tajak u Tanoh Suci Teungku. Ék kapai di Kuala Namu, 8 jeuem trok u keuho u Jeddah atau Madinah, itreun kapai siap 8 jeuem. Mam nyoe na kapai droe teuh, siuroe simalam padum jeuem uroe nyoe? 24 jeuem, mam 24 jeuem bagi lhèe ka lapan lapan. Mam kan lhèe lapan lapan jeuem nyoe, nyoe na kapai droe kan lhèe goe tateumeung jak u haji siuroe. Ci tabeurangkat 8 jeuem ka trok keudéh u Arab. Trok u Arab, la ilaha illallah, silop ka tuwoe kuba. Ih, hana mangat silop awak Arab raya-raya that, bah kuak woe lé kuak cok silop droe ku, taék kapai lagi salom, baru 16 jeuem. Hai lapan tajak, lapan tawoe. Maka na watèe 8 jeuem teuk lom, lheueh tasôk silop-silop, toh-toh ék beurangkat lom keudéh. Ha, ni, uroe nyoe dari Mekah Madinah uroe nyoe 8 jeuem ngon moto, 8 jeuem ngon ka dari Tualang Cut tajak u Banda Aceh. Jameun Nabi geujak ngon unta sampai 12 uroe. Walaupun Nabi na geupiôh-piôh geupeugöt masjid dan sebagainya. Nyan jameun. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng awai han geupatéh nyan. Sebab galom geu-eu ngon kecanggihan. Satu contoh yang paling toe lôn peugah. Nyan kalon meunyoe tagunakan akai ngon logika, lôn tuan tanyoe lheueh mugreb idéh di Tualang Cut. Kon lheueh mugreb that, pi ka 7.30. 7.30 karena toe keunoe beuklam lôn tuan di kandang Lhokseumawe dih. Ha, lôn woe keudroe, lôn ba moto keudroe, hék that rot suboh trok bunoe. Aku leumoh that sang. Tanyoe 7.30 lôn jak idéh, alèh nyan poh 8 ka trok keunoe. Poh 8 leubeh bacut tanyoe ka trok keunoe. Trok keunoe kali seumayang Isya ureueng tinggai pajoh khauri kamoe. Ha, ka? Teuma ka siteungoh jeuem dari Tualang Cut keunoe nyan jak standar that, jak sira santai-santai. Siteungoh jeuem dari Tualang Cut keunoe ka ya. Watèe lôn jak bunoe mi, lôn sôk bajèe, keubeutulan na sidom sineuk ilôp lam gantong bajèe lôn. Nan deungoe mi? Ibeudôh sidom ilôp lam gantong bajèe lôn. Abéh dakwah malam nyoe lôn beudôh lôn woe. Meusi poh 12 enteuk meunyoe na ék tapeugah haba sampai poh 12. Kadang nyoe na lôn duek enteuk 12.30 lôn beudôh lôn woe. Man ka poh 1 kan ka trok Tualang Cut. Lôn beudôh lôn suet bajèe. Watèe lôn suet bajèe, sidom nyang na lam gantong bajèe lôn iteubiet. Watèe iteubiet sidom nyang na lam gantong bajèe lôn ka meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh lom nyang bak bintéh. Ya, peugah-peugah haba lah. Ikheun lé sidom nyang na lam gantong bajèe lôn hék that woe lam sa. That jra aku. Ha, hék that aku ipat lam sa idéh. Nyan kira-kira sidom nyang na i rumoh ék patéh. Ikheun sidom nyang na i rumoh, "Hai, pajan kajak u lam sa bunoe lheueh mugreb 7.30 na kah inoe masa poh 1 ka na. Pajan kajak meu'èh Tualang Cut han trok kajak." Ah, hana mungken kah u lam sa kajak, nyoe ka trok kawoe. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajèe lôn. "Hai lôn kon kujak keudroe aku." "Man pakon cit?" "Ubai Teungku Wahé ngon moto." Ha, nyan nyoe sidom nyang menggunakan akai ikheun iseuôt, "Oh, geubar." Hai tak meudawa nyan. Ha, tapi meunyoe sidom bangai teutap imeudawa. Cerita Isra Mi'raj lagèe nyan. Maka coba lihat, Allah geuteupeue ini cerita ini pasti ada pro dan kontra. Manusia han mungken ipatéh cerita nyoe. Maka ayatnya coba lihat, dari ayat ini kalau kita yang menggunakan ilmu agama, ngon ayat nyoe ka tapatéh. Coba lihat ayatnya. Subhanalladzi. Kalimat tersebut dimulai dengan subhana. Apa subhana? Rupanya subhana itu untuk menceritakan sebuah cerita yang takjub. Cerita-cerita yang aneh, maka Allah geumulai dengan subhana. Nyang keujeuet tanyoe enteuk aneh kejadian, maka takheun subhanallah. Ya kan? Meusi teukeudi malam nyoe na bau sibak ukeue ateueh boh miyueb, peue takheun, "Subhanallah, ih, aneh that, boh miyueb ukeue ateueh," karena bau aneh boh miyueb, meunyoe ureueng, pane na aneh cit ka ata nyang kejadian. Maka setiap yang aneh itu, subhanallah, ya, ajaib sekali. Mesti malam nyoe itôh ujeuen, bum, itôh ujeuen paih bak teungoh nyoe ujeuen. Hinoe rot ujeuen laén hana. Peue takheun, subhanallah, subhanallah, aneh. Ya, maka coba lihat Isra dan Mi'raj ini, ureuëng hai patéh, maka Allah geumulai dengan subhana. Allah mempertaruhkan nama baiknya. Satu. Nyoe habéh ayat nyoe tak woe ju nyoe. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda memperjalankan dengan berjalan. Nya lagée cerita si Dom sayo. Meunyoe berjalan, dia jalan sendiri, tapi memperjalankan lôn ba. Dibawa oleh orang lain, ada unsur lain, na pihak lain yang bekerja. Jadi Nabi kita itu berangkat bukan berangkat sendiri, kan geujak ngon tapak. Tho cit ba malaikat. Ada kendaraan bernama burak. Burak itu apa? Burak itu bahasa Arab barkun. Barkun itu kilat. Maka yang namanya kilat cepat. Kilat na tom di, ple tiga ple. Kilat cepat. Maka trok bak pos neu, pos kilat bagah. Ya kan? Maka yang cepat-cepat itu dinamakan kilat, pos kilat, kiriman kilat, ya, yang bagah-bagah kilat. Adi ata yang bagah nyang kilat di bawah nan. Masih lagée batanyoe tameukawen jameun 9 buleuen barô mumé, sithon barô na aneuk miet. Uroe nyoe na nyang barô taneuk reuncana meukawen, aneuk miet ka lahé, berarti kilat. Jadi kalimatnya saja sudah, ha, ni. Maka nyoe bahasa ureuëng beuet na kalimat mutaaddi, na kalimat lazim. Jadi asra nyang mutaaddi, diperjalankan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Ya, hinoe mantong ka jeulaih nyoe. Taeu kalimat ukeue nyoe, nyoe aneh cit. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Na meutuléh Nabi Muhammad inan? Hana. Jadi nyang meutuléh nyoe hamba-Nya. Jadi meunyoe taeu kalimat nyoe, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, meusti lôn tanyong bak droeneuh mandum nyang ka hadir. Kita yang hadir malam ini nyoe, nyoe geutanyoe nyang ka hadir nyoe, nyoe hamba Allah. Nyoe, meunyoe tajaweueb geutanyoe nyoe hamba Allah, keunan roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Sebab Allah geutuléh, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, sang-sang tanyoe-tanyoe na roh u langét watée nyan. Tapi apa hikmahnya? Rupanya Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hamba. Geutanyoe malam nyoe bukan diakui, tapi mengaku. Mengaku dengan diakui beda. Meunyoe mengaku barangkasoe jeuet, tapi diakui. Lagée tanyoe mengaku gurée kan. Watée trok ulama ban trok Abu meusti, soe Abu trok? Abi Jafar Lhok Nibong trok keunoe. Meusti Abu Manan Blang Jruen, ban geujak, "Itanyong nyan soe?" "Nyan gurée lôn, gurée lôn, gurée lôn." Ah, ci jak meurumpok ngon Abu, ci tanyong bak Abu, "Nyoe gurée, nyoe murit keu droeneuh?" Ban tatanyong bak Abu, "Abu, nyoe murit droeneuh?" Geuseuôt, "Pat tinggai nyoe? Pat neubarokon?" Meuhana teudeupue peugah. Rupanya tameungaku, tapi tidak diaku, kita tidak diakui, tanyoe mengaku sagai. Uroe nyoe ramé that ureuëng nyan ngon ulama, sai meurumpok ngon ulama, duek mumat jaroe, com, hai hana salah kan? Tapi nyan, tadudoe, foto lah sigoe. "Abu, selfie sigoe." Cret, selfie. Ha, upload ju bersama ulama. Ya, foto ngon ulama, beuet meusigoe that. Nyang watée ka meuninggai ulama, meuteuga-teuga peuék foto ngon ulama, "Ya, pernah bersama Abu dulu, siap peuék gamba." Abu nyoe, Abu jih, teugeujak Abu keunoe, tengok keudeh lam abée jih, teugeujak. Maka mengaku. Jadi geutanyoe malam nyoe mengaku hamba Allah, tapi kita sudah na tatanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn neuakui sebagai hamba neuh?" Untuk menjadi hamba Allah nyang kiban cara. Nya, meunan. Tok jeuet keu hamba. Macam nyoe kan hamba Allah, Teungku. Di dunia ini ada hamba Allah, ada makhluk Allah. Ya kan? Na hamba, na leumo, leumo hamba peue makhluk? Makhluk. Keubeue? Makhluk. Kaméng? Bui? Makhluk, kadang tanyoe saboh KTP ngon awaknyan. Kiban cara tameungaku tanyoe hamba Allah, apa yang Allah perintahkan tidak kita kerjakan. Leumo teungku hana seumayang. Nyang keujeuet lôn kalon gurèe teuh pat geupeulara leumo idéh mandum hana meusalah keu awaknyan. Hana seumayang. Meunyoe roh geutanyoe hana taseumayang, pat beda tanyoe ngon leumo? Beda na iku sagai. I leumo taipajoh eumpeuen, iwèt-wèt iku, i tanyoe kareuna hana iku, maka tatapajoh eumpeuen, wèt-wèt aki sagai tataduek. Nyang keuinan beda sangat, tapi tidak ada beda. Maka Allah Taala ci neukalon geupeugah lé Allah Taala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha." Ureuëng nyang geubri até han item teumiké, na até han item pike kheun Tuhan, geubri punyueng han item deungoe, geubri mata la yubsiruna biha, tidak mau melihat. Nyan ka lheueh geubri fasilitasnya hana ipakèk, ujongnya peue takheun lé Allah, "Ulaika kal an'am." Nyan awaknyan lagèe binatang. Saban. Malah nyang leubeh parah di ujongnya, Allah geutamah lom, "Bal hum adal." Tapi akan tapi leubeh sesat mereka daripada binatang. Leubeh paléh jih ngon binatang. Maka ada manusia ini terkadang lebih bejat daripada binatang. Neupatéh bukan? Neukalon neubuktikan bahwa na manusia lebih bejat daripada binatang. Na sidroe aneuk i rumoh teungku ipiep sabu-sabu. Maka na ikheun meunoe lagu lé aneuk tanyoe, walaupun hana gèt jeulaih tadeungoe kon, "Neucok, hai ma neucok, lôn kadok lam nuraka." Han kucok ilèe hai aneuk, masa lam donya leupeue kapiep bakong ipeugah. Ha, ka kapiep sabu-sabu lam donya ka. Ci neukalon beuh. Sidroe aneuk miet piep sabu-sabu. Teunyata mak watèe beungoh geujak cok bajèe aneuk geujak rhah. Watèe geujak rhah bajèe aneuk, siap bak geubuka bajèe geukalon teuk na barang nyang aneh. Nyang puta? Kan bagi makanan pun seudeukah. Oh, seudeukah. Nyoe kan keu seudeukah, ha? Ha. Kirém ju bacut-bacut. Ha. Neutiek mi seudeukah. Nyoe padahai lôn peugah nyan, tapi nyoe trép ilèe untuk lôn puwét ilèe. Lôn kalon lam kawan nyan, taeu. Nyan teuk, taeu nyang meunyoe memang meunyoe le seudeukah, trép dakwah laén. Iji dakwah laén teugantung bak seudeukah. Meunyoe niet seudeukah nyang po-po 11 tapiôh ju. Ah, nyoe pih karab po 11. Seudeukah keu dayah kon keu lôn bèk salah. Ah, droeneuh la ulèe nyan, oh, keu teungku, keu kon, keu dayah. Ah, taneuk bloe tanoh, tanoh saboh M. Ah, seubeunarnya tanoh nyoe meunyoe tabloe teungku, nyan kan malam nyoe seuleusai. Meunyoe geutem ureueng gampông nyoe geubloe malam nyoe seuleusai. Hana patéh. Na ureueng teungku kan sampai maté gèt akai. Na ureueng sampai maté geumeuseudeukah. Na peue hana? Ureueng meuseudeukah ka maté, gobnyan ka maté, tapi masih berbuat kebaikan sampai geusanggob geupeugöt musala, geupeugöt dayah-dayah lé gobnyan. Neupatéh peue hana? Ureueng ka maté. Mantong troh uroe nyoe di Aceh. Di Aceh ngku. Manfaat. Meunyoe han patéh lôn malam nyoe sama-sama tacok moto jinoe, taék moto, bèk ék moto lôn mandum halot. Ah, kan? Taék moto malam nyoe tajak u Tambu Samalanga. Tambu keunan Batèe Geulungku. I Batèe Geulungku nyan na kubu syahid lapan. Artinya syahid lapan, lapan droe ureueng syahid bak geubela nanggroe. Meuninggai geuh balapan, balapan nyan dicok iseumiyueb gobnyan, jitanom gobnyan bak binéh jalan. Uroe nyoe kuburan gobnyan inan ipeuduek céléng. Ubena ureueng teulewat-lewat geujak jok péng meunan. Malam-malam, teungoh malam ureueng jok seudeukah, miliaran jiteumeung péng. Nyan seupo péng lôn deungoe. Seupo péng nyang ijok lé ureueng nyan seupo. Keu gobnyan kan? Keu ureueng lapan nyang meuninggai nyan kan? Ka keuneuk itiek kan? Tapi gobnyan na geucok péng nyan? Hana, dak meudeh kan jikheun lapan geunyoe péng balapan tu, tapeusapak ju keu dewa akhirat tabah. Tapi teunyata ngon péng gobnyan nyan ipeugöt musala uroe nyoe, ipeugöt meuseujid ngon péng nyan, ipeugöt dayah, ubena neu musala kok lagak di Cot Geulungku nyan. Nyan lapangan-lapangan ubena nyang ka ipeugöt keu dayah lam ngon péng nyan, lapan gobnyan ék geupeugöt meuseujid. Lapan geupeugöt meuseujid. Itanyoe lapan boh gampông saboh meuseujid ahli. Ubena tanoh nyoe peuet-peuet reutôh ribèe lôn kalon gayong sira lewat ubé-bé raya rumoh inoe. Meunyoe tatem teungku simalam nyan seuleusai. Teungku hana péng, kon hana péng, kriet. Nyang keu meukaleueng bak kriet sagai. Barô gét akai tiang keu watée ka hana lé stroke nyan, ka keunong stroke. Nyan barô mangat puam teurimpa. Ka jok keu teungku. Beulidah jih biar lé. Nyan barô ka jok keu dayah, seudeukah. Sakét beupuléh. Paléh jok plak meulinggai. Ya udeb geumeumaté ma ka geujok. Bukai lé nyoe ka ureueng inoe lôn peugah ureueng jaoh, ideh jaoh nyang meudadupat i langét, ideh i langét. Ai, ka erone nyang ka, ho ka tong nyang tanyoe. Bèk sampai gadoh tong-tong nyan. Nyang hana péng talo-talo takuti. Lôn tuan pernah lôn dakwah di Banda Aceh sigoe. Daerah Lambaét keu di Banda Aceh nyoe, Lambaét sang watée nyan. Keubeutulan na meuseujid teungku ineuk bloe tanoh di sampéng nyan luwah tanoh, aléh lapan ranté tanoh. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Malam nyan geuyue peugah bak lôn, "Teungku, nyoe na pembebasan tanoh untuk meuseujid, Teungku, empat inan pulan, Teungku, empat na reuncana taneuk bloe." Lôn peugah teuh ceurita nyan, teungoh lôn peugah nyan, na ureueng po tanoh lam kawan nyan. Geubeudôh malam nyan teungoh dakwah geujak woe gét. Geujak woe teungoh dakwah, alom habéh dakwah lôn geugisa lom, geupeugisa surat tanoh. Surat tanoh geupeugisa, geujok ju. Malam nyan geuwakaf bak panitia. Ubena tanoh lôn lé lapan ranté, lé padum ranté, lôn jok keu meuseujid. Nyoe pat geusurat ju geucok, malam nyan ju mumat jaroe. Habéh lôn dakwah, ipeuék ju surat nyan, ipeugah pengumuman. Nyoe pat ka geujok tanoh. Ya, meunan. Jadi selesai ju malam nyan. Ya, mudah-mudahan malam nyoe lagée nyan cit. Na ureueng jak jok surat teuh. Adak hana neujok surat tanoh jih, surat-surat moto neujok. Surat-surat Honda. Nyang bèk surat utang droe neujak bayeue bak teungku, am teumeu droe geuteungoh geumutang. Ya bayeue utang nyan pat teungku surat, peue surat, surat utang lôn that trép ka teungku bayeue siat. Oh, neujak lé ku.